share, and subscribe kay Memstal Vlog. Ayan. Channel mo. Ayan, YouTube channel, Shocker Vlogger, at FB page, Shock Radio Station Online. Yeah. Sa pagtugakan bulkang mayon na bilugan sarong istorya sa probinsya kan Albay. Ngunyan yaon parte kan simbahan na sinirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Magayon na sinararom man istoryang ini, kaya pikrurundong rinurok yaw ni digdi. Kagsawa pag-usan ng pasyaran manggad pa parte na kan kultura kan sa mong banwa. Ikasamuyang itinakaugma, kurahaw kan bilog na daraga. Kagsawa orgulyo ka kan banwaan, kagsawa day nanggad malilingwan. Kabus sinda nagbabayle, kabus kami nagkakanta sa bilog na banwa kan daraga. Kagsawa, kagsawa. Sa pagtugakan bukang ngayon na bilog ang sarong istorya sa probinsya kan Albay. Uyan niya ang parte kan simbahan na sinirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Magayon asing ararom ang istoryang ini, kaya pigrurumdum rinurok yaw idigdi. Kagsawa bagusan ang pasyaran manggad pa parte na kan kultura kan sa mong banwa. Ikasamuyang ikinakaugma, orgulyo kan bilog na daraga. Kagsawa orgulyo ka kan banwaan, kagsawa day nanggad malilingwan. Kabus sinda nagbabayle, kabus kami nagkakanta sa bilog na banwa kan daraga. Kagsawa, kagsawa, kagsawa. Sa pagtugakan bulkang mayon na bilog ang sarong istorya sa probinsya kan Albay. Ngunyan yaon parte kan simbahan na sinirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Magayon na sinararom man istoryang ini, kaya pigrurundong rinurok yaw ni digdi. Kagsawa pag-usan ng pasyaran manggad pa parte na kan kultura kan sa mong banwa. Ikasamuyang itinakaugma, kurahaw kan bilog na daraga. Kagsawa orgulyo ka kan banwaan, kagsawa malilingwan. Kabus na nagbabayle, kabus kami nagkakanta sa bilog na banwa kan daraga. Kagsawa, kagsawa. Sa pagtugakan bukang ngayon na bilog ang sarong istorya sa probinsya kan Albay. Uyan niya ang parte kan simbahan na sinirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Magayon asing ararom ang istoryang ini, kaya pigrurumdum rinurok yaw idigdi. Kagsawa bagusan ang pasyaran manggad pa parte na kan
Kagsawa, orgulyo kakang banwaan. Kagsawa, day nanggan malilingwan. Gabusing na nagbabayle, gabus kami nagkakanta sa bilog na banwa kang daraga. Kagsawa, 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 kagsawa. Sa pagtugakan bukang ngayon napilog ang sarong istorya sa probinsya kan Albay. Muyan niya ang parte kan simbahan na sirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Magayon asing hararom ang istoryang ini, kaya tigurumdum rinurok yung idigdig. Kagsawa bato sa nang basyaran manggapaparte na kan kultura kan sa mong banwa. Ikasamuyang ikinakaugman, orgulyo kan bilog na daraga. Kagsawa, orgulyo kakang banwaan. Kagsawa, day nanggan malilingwan. Gabusing na nagbabayle, gabus kami nagkakanta sa bilog na banwa kang daraga. Kagsawa, sa pagtutukan kang ngayon nabilukan sa lumang istorya sa probinsya ng Albay. Niyang parte ng simbahan na sinilungan at suanoy kong mga kabarangay. Sinagalang ang istorya ini, kaya pinulong yung idinig. Kagsawa ako sa nang masyadong manggapaparte at ang kultura sa mga banwa. Ikasamuyang itinagkatugman, uraw kang bilog na daraga. Kagsawa, orgulyo kakang banwaan. Kagsawa, day nanggan malilingwan. Gabusing na nagbabayle, gabus kami nagkakanta sa bilog na banwa kang daraga. Kagsawa, kagsawa, sa pagtugakan bukang ngayon napilog ang sarong istorya sa probinsya kan Albay. Muyan niya ang parte kan simbahan na sinirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Magayon asing hararom ang istoryang ini, kaya piga kagsawa, kagsawa, kagsawa. Sa pagtugakan bulkang mayon nabilog ang sarong istorya sa probinsya kan Albay. Ngunyan yaon parte kan simbahan na sinirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Magayon sinararom ang istoryang ini, kaya iturong dinurok yung idigdig. Kagsawa pagod sa nang pasyaran manggagpaparte na kan kultura kan sa mong banwa. Ikasamuyang ikinakaugma,
Kurahaw kan bilog na daraga, kagsawa orgulyo ka kan banwaan, kagsawa day nanggan malilingwan. Gabos sinda nagbabayle, gabos kami nagkakanta sa bilog na banwa kan daraga, kagsawa, kagsawa. Sa pagtugag kan lukang ngayon, napilog ang sarong istorya sa probinsya kan Albay. Muyan niya ang parte kan simbahan na sirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Magayon asing hararong ang istoryang ini, kaya figurong dun rinurok yung idigdig. Kagsawa bato sa nang pasyaran, manggat paparte na kan kultura kan sa mong banwan. Ikasamuyang ikinakaugma, orgulyo kan bilog na daraga, kagsawa orgulyo ka kan banwaan, kagsawa day nanggan malilingwan. Gabos sinda nagbabayle, gabos kami nagkakanta sa bilog na banwa kan daraga, kagsawa, kagsawa, kagsawa. Sa pagtugakan bulkang mayon, ng bilog ang sarong istorya sa probinsya kan Albay. Ngunyan yaon parte kan simbahan na sinirungan kan sa ng pasyaran, manggat paparte na kan kultura kan sa mong banwan. Ikasamuyang ikinakaugma, kurahaw kan bilog na daraga, kagsawa orgulyo ka kan banwaan, kagsawa day nanggan malilingwan. Gabos sinda nagbabayle, gabos kami nagkakanta sa bilog na banwa kan daraga, kagsawa, kagsawa. Sa pagtugag kan lukang ngayon, napilog ang sarong istorya sa probinsya kan Albay. Muyan niya ang parte kan simbahan na sinirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Magayon asing hararong ang istoryang ini, kaya figurong dun rinurok yung idigdig. Kagsawa bato sa nang pasyaran, manggat paparte na kan kultura kan sa mong banwan. Ikasamuyang ikinakaugma, orgulyo kan bilog na daraga, kagsawa orgulyo ka kan banwaan, kagsawa day nanggan malilingwan. Gabos sinda nagbabayle, gabos kami nagkakanta sa bilog na banwa kan daraga, kagsawa, kagsawa, kagsawa. Sa pagtugakan bulkang mayon, ng bilog ang sarong istorya sa probinsya kan Albay. Ngunyan yaon parte kan simbahan na sinirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Magayon asing hararong man istoryang ini, kaya tikrurong dun rinurok yung idigdig.
Kagsawa pag-usa ng pasyaran, manggad paparte na kan kultura kan sa mong banwan. Ikasabuyang ikinakaugma, kurahaw kan bilog na daraga. Kagsawa orgulyo ka kan banwaan, kagsawa day nanggad malilingwan. Kabusing da nagbabayle, gabos kami nagkakanta sa bilog na banwa kang daraga. Kagsawa, kagsawa. Sa pagtuga kan bukang ngayon, napilog ang sarong istorya sa probinsya kan Albay. Uyan niya ang parte kan simbahan na sinirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Magayon asing hararom ang istoryang ini, kaya tigurumdum rinurok yung idigdig. Kagsawa bago sa nang pasyaran, manggad paparte na kan kultura kan sa mong banwan. Ikasabuyang ikinakaugma, orgulyo kan bilog na daraga. Kagsawa orgulyo ka kan banwaan, kagsawa day nanggad malilingwan. Gabusing na nagbabayle, sa pagtugakan bulkang mayon, ng bilog ang sarong istorya sa probinsya kan Albay. Ngunyan yaon parte kan simbahan na sinirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Magayon asin hararong man istoryang ini, kaya tigrurundong rinurok yaw ni digdig. Kagsawa pag-usa ng pasyaran, manggad paparte na kan kultura kan sa mong banwan. Ikasabuyang ikinakaugma, kurahaw kan bilog na daraga. Kagsawa orgulyo ka kan banwaan, kagsawa day nanggad malilingwan. Kabusing da nagbabayle, gabos
kami nagkakanta sa bilog na banwakan daraga. Kagsawa, kagsawa. Sa patugakan bukang ngayon nabilog ang sarong istorya sa probinsya kan Albay. Muyan niya ang parte kan simbahan na sinirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Magayon asing hararom ang istoryang ini, kaya pigurumdum rinurok yung idigdig. Kagsawa bago sa nang basyaran manggat paparte na kan kultura kan samong banwan. Ikasamuyang ikling nakaugma, orgulyo kan bilog na daraga. Kagsawa, orgulyo kakan banwaan. Kagsawa, day nanggan malilingwan. Gabusing na nagbabayle, gabus kami nagkakanta sa bilog na banwakan daraga. Kagsawa, kagsawa, kagsawa. Sa pagtugakan bulkang mayon ng bilog ang sarong istorya sa probinsya kan Albay. Ngunyan yaon parte kan simbahan na sinirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Pagod? Ilang taon ka na? Hello? Kumusta ang parade nyo? Sobrang pagod? Ayan, kahit pagod sila, masaya. Still enjoying. Hello, girl! Hi! Hello, kumusta kayo? Welcome to my YouTube channel. Anong team kayo? Anong number kayo? Number 3 po. Number 3.
Hello guys! Kumusta ang parade nyo? Nakakapagod pa. First word, na? Buti nga ma'am, hindi umulan eh. Oo nga. Wow, so good. Ang galing nyo. Uragon talaga ang Bicol, no?